Madam, madam, how you dey na? Hi! Madam, omo, this your pant and bra give me stress gan. E stress me o. I no go lie for you. I even stash am well for you. I stash am well. Starch? Who does that? Madam, I does that o. Don't forget, madam, I only give premium services. See, you no fit see am for anywhere. You can testify now. You no see the way that white pint, especially that white one, you no see the way e dey glitter. Anyways, you try sha. I go still bring more because the wiklo wey do me for my hand never go. Thank you, eh? Good afternoon, young man. I need your laundry services. Chairman, I'm here for you, sir. Okay. I hope I'm going to get a clean job from you. Oga, make e no just be say I dey praise myself. Make e no be say I get pride. So you know say I'm pompous. Ah ah, Oga, you dey whine me. You will not only get a clean job. Ah ah. You will also get a godly job. Oga, see, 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 Oga, look at my slogan. Cleanliness is next to godliness. In fact, let me burst your brain, sir. Sir, e get one new washing machine wey I just buy. None of my customer know this thing o. Na you I be the first person wey I dey tell. You be the first person I will use this washing machine for. Might as well sparkle your clothes so you believe me. Oh wow, that is great. That is awesome. I look forward to see you serve me better. Yes, yes, Once sir. upon a time, Mama, see, cannot dey. Dry cleaner, please, where is my clothes? I'm in a hurry. Please, be snappy. Oga abeg, Oga abeg, Oga abeg, na him be that. What? Clothes that I use my hard-earned 500,000 naira to buy. Na him you give aboki to amend. You must be stupid. Please, let me explain. I can explain, sir. Oga, I'm back at now. How much you go sell this machine? Oga, this one na 100K. This one na 200K. You see that one na 500K. Obatago. For wetin? Washing machine 100K wey my hand never cut. Which I be washing machine 100K? Your market too cost, abeg, abeg, abeg. OG, I get better washing machine for you direct from factory. This one na 2K. You see this one na 3K. You dey wash die. Correct! You na omope, you no know, you na short person, you understand? Ah, this is what I'm talking about here now. This one go even big pass that my own. See, bro, abeg, eh, you go just help me comot 15 naira inside that money. Make I just use am take pay keke, yeah? A few moments later. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloya.